Duniyar ze honó mohluk, insán ók yáto jinnat ók, doriyar mas ók, faáror muráilla januar ók, ze honó zagat mazé bosóti goré de mohluk ól asé, ze honó mohluke gulamiré fosón goré né náki azadiré fosón goré? Azadiré fosón goré. Cahe córiyotor mukollaf no ók, akol demak no tók, akole solim no tók, ebbe cóñçottu cóñço januar 5 buccú foijjonto azadiré saá. Mesal, háwar mazé uri uri e gasóttu o gasót, e baganottú o baganot, e dhéilottú o dhéilot mazé uri uri soribire hade héndilla uggúa zodi faigore, héndilla uggúa bulbulire honó cíkar goróinna, cíkar gorí zal loiyóre ba honó lain loiyóre dóriyóre zodi fizara golaiyóre, cahe fizara íba cúna de rufar bet loi banaiyóre zodi rufa banai, fizara banai dóliyo, hé fizarar bútore bulbuli faik íbaye zedún háiddo, zeto dóronor háiddo íbattu lage, zeto dóronor háiddo adár há, beggúlun zodi cíkar goijjé de manúic íbaye fizarar bútore golai golai zuai zuai de dóliyo, fizarar bútore gom laibo na? Gom kiyá no lage? Azadi nái de. Íba fizarat goillé giyé de, gulamit fori giyé de. Allar ek cáire formar, مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارد. چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Ó Allar mohluk ólor bútottu zodi honó mohluk forindare honó cíkar goróinna zodi óre cíkar gorí fizarar bútore golai raké de óile, faik íbattún azadir sáte e baganottún o baganot, o murattún e murat, e dhéilottú e dhéilot uri uri háilde, baganor mazé uri uri óre gula háilde, fúlor ros háilde, e fúlor kúcbu loiyóre demagore muattor goiccíl de, ínor monot foribo ki no foribo zai? چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Hé, no bulbulire, ó azadir sáte sollil de, fizzil de. Zattún ziyón mone hoó, nizottú ziyón mone hoó, yót zaiyóre sori guri hái, endilla uggúa bulbulire fizarar bútore golai rakíle, bulbuli íbattún hámica fikir yián táke, añí keéne fizarattú neeliyóre añár azadir baganor mazé zaiyóre sori guri háiyum. Táibo ki no táibo? Hodún maincé eén hoit fare, e bulbuli íbattún uri uri fak lari lari, át théng lari lari, ek zagattú ar ek zagar mazé durdanga goríyore adár mara foitto, fet bóra foitto, uciyat fela foitto. Ehón zodi e fizarar bútore lok zuk, lok adde fuk, oinno dóronor háiddo zodi fizarar bútore beggún bedde óite gele íbattún ó baganor monot kiyá uiththé hoó zai. Eén hoódde óile golot óibo né sóiyi óibo? Hámeke nizor asóli woton ziyánor mazé azadir sáte zindigi goijjíl, fizarar bútore zeto dóronor háiddo dibo dókgoi, zeto dóronor háiddo dibo dókgoi, Zendilla bulbulottún baganor monot uçé, héndilla aziya Rohingya musolman zedún asé, Bangladecor kempot, 33cán kempor mazé zedún Rohingya musolman asé, ítara beggún Arkanor bulbuli ól, beggún Arkanor bacinda ól, zar zar góror mazé, zar zar biçar mazé, zar zar zaga zomin loi tete, solafira goríyore héndilla boiyar háiyore fuziyan faillé héndilla Arkanor musolman ól, Arkanor imandar ólore, kafer adde mucrik óle cíkar goríyore, añí adde ónore Bangladecor 33cán kempor fizarat mazé félai diyé. Ó ki no ze? Tóile ó bulbuli uore fizarar bútore gólonor fore zodi 70 kisimor zetolainor háiddo donor fore yó íbattún eçe gonnala. Kiyólla, nizor wotonor monot asé de tolla, baganor monot asé de tolla, Rohingya musolman, aró musolman de tolla, imandar de tolla, Allar zate pake akol adde demak diyé de tolla, Allar zate pake huciyari diyé de tolla, Rohingya musolman olottún kempor mazé mace mace, Rohingya musolman olottún kempor mazé mace mace, hoó no fore fán, kula fán fán, zeto dóronor lager, eto dóronor háiddo dileyó, Rohingya musolman olottún Arkanor monot uça foribo. Ó ki no ze? Accá, hono musafir uggwá sofor gorí, nizor decóttu zodi hono decót za, ze decót zaiyóre bosóti gorér, manúic íba bildingot táki, AC rumot táki, hazinna binna bála bála hána hái zodi óre, sut findi, but findiyóre, bála bála gari solot dóriyo, Allar bandattún, ó ze zagattún nizor nai héça dec asé, ziyanottú sofor goríyóre ze decór mazé giyé hé decót tái, e nizor nai héça decór monot uçé ki no uçé házai? Hoó na, ehón Malaysiar báiyain ól, zetará Australia giyé, Malaysia giyé, Canada giyé, zaibar sót beci gom laiggé, en hoódde beci báiyain ól táibo, beci Rohingya musolman ól táibo. Ekkena Arkanor, ó, am gas accíl de, bot gas accíl de, dum gas accíl de, dum gasor sáyar mazé boiyóre Arkanor boiyar hábettam buli kar hoce hoce buli to. En hoódde beci asé ki na? Asé. Zendilla musafir uggwá nizor decóttun sofor gorí, zeçé zaibo zouk, zeçé zaibo zouk, nizor decór monot uçé, مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارد، چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Tóile añára kempor fizarat fori giyói, sáre dhoóñr kira. Hotodin monot raká foribo? Ó bulbuli, zibare baganottún cíkar goróinna, cíkar gorí dóriyóre fizara félai aiccí. Ibá ek din ocántir mazé adar dile yó gonnala, fizarar bútore fót asé de, inor mazé thuk gola di di, holla gola di di, mata era fela. Gonnala, adar hane suri di félaiye, otometik neeli féllar cesta gorer. Girosto homan goríyore, girosto ida asé, e bulbuli zibare fizara félaiye, 70 kisimor zedún lage, hedún háiddo diba diyo, gonnala fán gorer. Ar ek din na ziba cíkar goróinna asé íbaye fizarattú neelai, áte thénge gus gorí dóri, zor goré félai bolla, uottún suri diye, tolowar diye. Hé tunor mazé baganor uottú táiyore areggúa bulbuliye ibár hálot dekér. Zar hotá te buzé, ze zator hotá te buzé, bulbuli uottú beçak maredde. Ó bái bulbuli, ó añárar fuañijja dustó, tuñí bout din fán ducmonor átot, cíkar goróinnar átot fori fizarat mazé zindegi goijjó. Gulamir sáte zindegi goijjó, fizarar bútoror zindegi goijjó. Aziya to tuáñr janor do fura fele, tuáñr ar théng buz gorí dóijje de somot, tuáñr golar ottu suri tuille de somot mazé. Ki tuáñttu janor fikir óiye, e janor fikir óiye de thaimor mazé, tuñí añárar fúañti baganor mazé dheile dheile e gasottú e gasot fúañti uri uri sozzila de, añárar monot adde baganor monot uçér né hoó sai. Hone hoódde? Bulbuli zibáre fizara golai, híbare giróssoye zettór mazé fakken ódot gorí dóriyoré sobo goré fella sar. Etúnor mazé arek gasór ottún areggúa bulbuli dhak mari hoódde, "Ó bái, tuñí e zagar mazé sóri firi háila de, uri fori háila de, tuáñttún añárar baganor monot uçér né no uçér ekká hoó sai." Hétunot bulbuli ibáye hoiyé de hotá yiánoré Allar cáer ókkole kitabot aner. Golar ottún suri adde tolowar, fak adde théng buz gorí dóijja cíkarir átor mazé. Etúnot mazé hoódde, "صیاد کی خنجر کے تلے گرچہ بھی میں ہوں، اے پیارے شمن تیری وفا یاد رہے گا۔" Ó mora dóijja bagan, ó mora dóijja baganor ful adde gula, mui cíkar goróinnar átor mazé mor golar ottú tolowar óliyo, suri óliyo, zetún foijjonto mor hóndhottún, mor jisimottún ruh neeli no zagói, etún foijjonto tuáñra baganor wafadari fora no zaibo. Hotá buzí faijjó né ziya? E Rohingya musolman ókkol, Arkanor bacinda ókkol, Bangladecór ze honó kempor mazé zindigi gorór, dec bidecór ze honó zagar mazé, ze honó decót za zindigi gorór, añí adde onottún zetodin foijjonto añí adde onor hóndhor mazé, jisimor mazé foran asé, etodin foijjonto bulbuli uwar dhoilla ki hoó foribo, yar صیاد کی خنجر کے تلے گرچہ بھی میں ہوں، اے پیارے شمن تیری وفا یاد رہے گا۔ Fuañitta uçí uçí namazor fore héndilla asé Allar hañsé dua gorí gorí, Allar hañsé dua gorí gorí, Allar hañsé dua gorí gorí, Arkanor mazé hon fote zaibar de, keén goríle zaibar de, añárar maa bafor koborot mazé zaiyóre keén gorí ziyarot gorí dibar de, Arkanor mazé zaiyóre arekbar añára keén gorí fusí aiyóre zindigi gorí dibar de, e hotár sinta adde fikir more fán tá foribo. More fán tá foribo. Ehón solat de firale deke zaibo fán lane manúc. Bazu ottór mazé ke fán bazar fúne liliya. Gerami zin asé, norobi mosjid dilla na horos gore. Añárar more saile gerami ba asól lok dilla lage. Kiyá? Bekkún feçe feçe teçe furano kóçar dóri diyo. Matá dikká saile natte nottún de. Ehón 3ta bojar roide, suarire sairte ban sul haçer de. Ó dounor bil adde uttoror bil, mazor bilor maze fayam foijjonto etokkal no gore, ze dur dur hanor gujja bai han dore. Hono din ekkán dase ekkán futto no der, ekka kes futto no der, natte sul haçer de. E hotá iyanor forisoy hono ulamattú adde ami sabolottú no no. Ó ulamaye keram ól, ó huffaze keram ól, ami sabol. Natte sul haçer de, e sul haça iyan coriyotor bútore asé né? E sul haçare zodi añí garittú eksiden ói, zodi pressure uçé zodi mori di óile, hono ottór maze zodi añár foran añár jisimottú neeli di óite gele, hono ulamaye keram óle, hono mufti óle, e hotá iyan to no hoibo, no hoibo. Moronor fore ekkena natte sul haçare suari gazor dóilla gori félaiye de. Furan kujja zibare dase goru muje háiyore kujjattú hái felai, agar maze tuwa rakí de, héndilla gorí félaiye de, héndilla natte sul haçere, há? Mori giyói, añár fuare koboror maze de asé, Munkar Nokir sual goittó aibó. E halotor maze koborot uttú uça foribó. Allar poigambor Houze Kousoror harot maze tiyaibo, ummot ólor Houze Kousoror faní hábaibolla. Añár fuattún, añáttún Rosulor amna samna ówa foribó. Rosul hono en hoibo de asé niya, tor sul haça añár sunnot mutabek no óiye. Tui kiyá nuwais nuwais hoiyóre hono Rosule siyara fire félaibo na. En hotár babi, Imam sábottú adde ulamaye keram ókolottú, amir sáb ókolottú hotá fusár loi zodi sul haçi dibolla hoó, hotá ba honikka dibo na? Beggúne fotowa dibo de hondilla hoi faro na, mosala hoi dibo de hondilla hoi faro na. Moronor fore ar hono sul adde kec, hono sul haça nai, nok haça nai, ziyán zendilla asé hendilla ekka fengara diya foribo. Cúre saile, buçe saile, feçe teçe saile, endilla tattasa. Decótta geramire saile refugee dóil, añárare saile geramir dóil, añárattún hono woktor maze refugee diyanor héyal nai, Arkanor monot nai, Arkanor monot nai. Ó bulbuli ubattú ki accíl? صیادوں کی ہم جر کے تلے گر سے بھی میں ہوں، اے پیارے سے من تیرے وفا یاد رہے گا۔ Ek fura héyal no. Allah, zibare Allah akol no de uggwá fai. Híbattú zodi nizor soli firi háilde zaga bagan yiánor zodi ador adde muhabbot héyal adde monot táke, Allah añárare akol diye, demak diye, aró añárar dada dadi, ma baf, añárar fusi endaze Arkanor koborostan maze ziyarat sára gori loiye de, he zagar maze zaiyóre añárattú zindigi goribolla beci héyal adde diyan fikir táa no foribo na? Foribo ki no foribo? Allah buzibálla toufik dan goro. Amin. Añí asol mozut toro bái. Duniyar maze hono adujja adujjalla, hono aceke macukolla, acek hoile sino na? No sinibo. عاشق صادق کند جان را فدا، مرحبا صد مرحبا، ای مرحبا۔ سید الکونین خاتم المرسلین، آخر آمد بود فخر الاولین۔ آ کے آمد نو فلک معراج او، انبیاء و اولیاء و محتاج او۔ Hono aceke macukolla, hono adujjalle, hono adujjalla, hono maye fualla, hono babe fualla, hono ma hono fuain suainye nizor ma babolla, hono beçaiye hono beçilla, hono beçiye hono beçalla edún sinta adde fikir no gore, edún perecani no uthá, edún sinta adde fikir no gore, zedún sinta adde fikir mehnot. Añí edde onor ta kiyamot aibó de zedúne foijjé la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalimaye toiba foijjé, Rosulor uore iman ainné, añí edde Rosul, añí edde onor Rosul Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame nizor ummotolla, añí edde onolla zedún sinta adde fikir goijjé, perecani uthaiye, duk torot háiye, edún duniyar maze honikiye honikiyalla no há. Buzá zaicce? Kuran ar hadisore saile, en lot fa za, en lot fa za. Allar poigambore ma bafor cúk no fonor babujudiyo, bái beradoror cúk no fonor foreyo, ma bafor sáya no tonor foreyo, bái beradoror sáya no tonor foreyo, Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore añár Allar rosul banai fathaiye de, añárar rosule añára ummot ólore jahannamottú basai, kafer adde mucrik ólor zulumottún, zulumor fizarattú basaiyóre azadit mazé aníbolla, jahannamor fizarattún, jahannamor azabottún basai, jonnotot loi zaibolla zedún setta cesta adde fikir goijje, duniyat honikiyé honikiyólla hotá yián no gore. Buzí faijjó to? Ki goijje de? Baitta fúno. Mokkar mazé Sofa fahár hoiyé de fúinno né? Allah Kurane Pakor mazé Sofa adde Marwar hotá ek ayator mazé Allah formaiye, "إن الصفا والمروة من شعائر الله. إن الصفا والمروة من شعائر الله." Sofa adde Marwa Allah Taalar shiaror bútottún dui shiar, Sofa adde Marwa fahár. Sofa adde Marwa faháror damanor mazé uggwá fattoror mazé boiyóre Sofa adde Marwa faháror damanor mazé Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallam uggwá silor uore boiyóre bafe, sáte ar honikiyé na, ebtedai Islamor mazé keén bafe? Ó Allah, tui añáre de touhidor dawot dibolla zimma diyos. Duniyar mazé kufuri adde cirik loiyóre, zulum loiyóre duniya andár ói giyé goi. Touhidor nur loi, imanor nur loi, tor ahkamor nur loi, tor Kuranor nur loiyóre din duniya yiánore tui rocon goríbolla añáre fathaiyo. Ehón añí zettór mazé Allah wahdahu la sharika lahu ek zator dawot dir. Mokkar kaferor zehonot okkar manúic ól beggún Allah ducmon bani giyé goi. Añí keéngorí manúic ólore musolmanottú musolman banaiyum de, keéngorí jahannamottú basaiyóre jonnotor giros banaiyum de. E hotár bafe, bafe. Hoçé boi? Uggwá silor uore, fattoror uore boi. Allar nobi bafa bafer. Abu Jahil malun. Musa alaihis salatu wassalamor mukabela accíl Ferun. E Rosulor zamanar Ferun Abu Jahil. Ekela mouka deki Abu Jahil giyé, "E Muhammod, e Abdullar fua Muhammod, tui ki bafodde? Tui manúic ólore añárar bafdadar dinna dormottún lamai félaibolla cesta goró." No Rosulullah hoilo, no Allar nobi hoilo, "E Muhammod, tui ki bafodde?" hoiyóre hono hosuri sára, hono hotá sára Allar poigamborore eto boro beizzoti gore, beci bura galali goronor fore, gorar roiye, gorar roiye, Allar poigambor nizam mari funi roiye. Tar gailor juab kessú no de. Abu Jahil Rosulore beci lan tan gorer, gali gulij gorer. Allar poigambor funi roiye, hono hotar juab no der. Kiyá? Híte de jahel, jahel ólor baf Abu Jahil. Hítar loi juab dile ki óibo? Gadare zedún bálai goriba goró goi. Gadar cukuriya óile lati maro. Gadar cukuriya óile ki? Gadaye cukuriya goribo de alhamdu hoiyóre no, tuáñre ekkán bálair bodola dino. Gadar cukuriya óile lati maro. Ite de gada, hone gada de? E Abu Jahil Rosulore lan tan gali gulij goródde sob. Allar poigambor ek fura lokku sai no gore, Abu Jahilor gailor ekkán juab no de, funi roiye, ham gori roiye. Kiyá? Allah formadde, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Hono bála manúic ólore, imandar manúic ólore, hono musolman ólore zodi hono jahel óle, hono beyadob óle, bedurus óle, bura bála zodi hoódde óile, akolmon manúic, huciyar manúic óle, hono woktor mazé íbar mukabela no goribo. Allah formadde, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Allah taala ek surar cúruttún Allar hás bonda ól, Allar mokbul bonda ólor sifat boyan goredde. Ekkán sifat boyan goredde. Ó manúic zetará jonnotor mustahik óibo, zetará jonnotor bagi bonibo. E manúic ílore hono kafer adde mucrik óle, hono beyadob, beizzotta manúic óle zodi mukabela goredde óile, gali guloj goredde óile, Allah formadde, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Salam, salam mane osalam no, ziba añárar córiyotor salam mazé diba. En hotá no, ze hotá zoriya fasad bari za. Tar gailor juab di za, fasad bari za, beizzottar hot dóri za, hotá buzó na? Albuja, tóile Abu Jahille Rosulore fattór uore boiyóre, ummot ólore hedayotor rastat tulibálla, jonnotor giros banaibálla. Kufir adde cirikor andirittú nelai Islamor nurot mazé anibálla. Abu Jahille de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bafedde somot mazé Abu Jahille zottót gali guloj gore, Rosule benamater, tattú azzu furaiyóre galali gorónor fore toó zottót namater. Abu Jahille fattór uggwá loi, cíl uggwá loiyóre, beyadob hotá, Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore maijje, maijje de íba matá sabori Allar nobir sor mubarok fari, Allar nobir matattún sor mubarokottún rokto hailo bair óiye. Elazottú loi za. Er Rosulor sasa Hozrote Hamza rodiyallahu taala anhur gór Safa Marwa farar hasat accíl. Hozrote Hamza rodiyallahu taala anhu beci cikar goróinna accíl. E Mokkar sordar ólor bútottu uggwá sordar accíl. Boro bahadur accíl, tol fikar accíl. E Hamza rodiyallahu taala anhu ye Islam kobul no gore, iba cikar goitto giyé de somot mazé Allar poigambor Safa faharor damanot fattorot boiyóre zettót mazé ummotolla gour fikir gorer, baba zinda gorer, e woktot mazé zedún galali goron asé, edún galali goronor foreyó tara zune more forottú zaiyóre fattor mari Allar nobir sor mubarok fari di félaiye, lou tottó házar, ó góror Safa faharor mazé. Endilla de asé, e handas Hozrote Hamza rodiyallahu taala anhur handanor bútottún uggwá maincór de asé bandi maiyafua. Uggwá maiyafua, góttu táiyore saiyore. Maiyafua asé de muúntu zai no fare, Abu Jahil duniyar gandu de tolla, te boro zalem de tolla. Maiyafuaye sairé de Abu Jahille dun galali gorónor fore yó tara zune mori. Allar poigamborore zettót fattór mari matá fari diye. Maiyafua ibá Islam kobul no goilleyó, maiyafuattú dilor mazé rahám ai, gairot ai, endilla uggwá bekusur maincóre, en uggwá adob adde ahlak wala de asé manúic ólore. Aziya de asé ibáttu maa nai buli, ibáttu baf nai buli, baf beradar nai buli, Abu Jahillattún sunga sung bekusuri manúic uggwáre edún beizzoti goríyore, fattór mariyore matá fari diya foribo naki? En hoiyore maiyafua uggwá kúb gussar sáte sai dekké Allar poigambor Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e Safa faharor damanottún matá fara lou ton nahal loiyore, ó heromor mazé zaiyore Allar poigambor ekká Eza táiyoré aram gorér. Óite óite ház óinna óiye. Óite óite ház óiye. Allar poiyambaror sasa Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu cíkar goríyoré aái foóñssi goi. Tolowar gaat baindá asé, fucák findá asé. Éte baádur Hozorot Hamza hoilé onora Imam sábtar hutbar mazé fore de fúinno de na, Asadullahi wa asadu rasulihi. Allar baf, Rosulor baf, ibá honnúa? Hozorot, Allar poigamboror zubane Allar baf hoiyé de ibá Hozorot Hamza, bagor dóilla himmot ola, bagor dóilla dhol fikar, bagor dóilla sujaat ola. Asadullahi wa asadu rasuli, Allar baf ar Rosulor baf, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu, zettót mazé házinna góror mazé aiccé, maiyafua zibáye sai tákkil Abu Jahil bura bala dase Rosulore beizzot gorer de fattór maijjé din sai tákkil. Maiyafua ibá dase Hozorot Hamza aiyéne sai tákke, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu zettót mazé górot aái foóñssi goi. Aijjó tolowar hañdottu noóre, toratori maiyafua ibá zaiyóre muúntu tiyai hoódde, tuáñra Abdul Muttalibor fuaindottún lou faní ói giyó néki? Tuáñrattu gairot hoçé giyó néki? Tuáñrar uggwá cúddor báifut honókiyóre dase nuksan gorédde nái, honókiyóre gumari gorédde nái. Ibáttu baf nái eri, ibáttu maa nái eri, ibáttu bái beradar nái eri. Tuáñra sasa ain aijjó asó de né, tuáñra sasa ain táiba de, aijjó Abu Jahil ye Safa Marwa, Safa farar damanar mazé eén gorí beizzot goillé de tuáñr báifutore. No matite, no matite, lasottún fattór mari tuáñr báifutor matá façi dilo de. Tuáñrattu gairote fúra no cúna no uçér néki? Hone hoilé de? Maiyafua hoiyé. Hé dunor mazé jusot ai, gairotor mazé ai. Abu Jahil loi dase Hamza loi, héndilla Utba, Caiba, aró zedún lidar asé, beggún Mokkar lidar. Honókiyóre honókiye nahók zulum goríle gairot bordac no óiye. Etún mazé Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu fúli giyói. Tolowar gán hañdot loiyóre, keéne maribo ar etim, siyóijja báifutore keéne marit fare? Aijjó Abdul Muttalibor fuain, Bonu Hácimor fuain duniyaittú furai no za. Eén hoiyóre Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu tolowar gán hañdot loi, Abu Jahil hoçé asé hóbor loi, uzu uzu héramor mazé Abu Jahil, Abu Jahil bura hoçé? Héramot, ziyán Baitullah asé yían. Butolor morkos accíl de né, 360 but gorai dillen dillen né. Zaga yíanoré kafer adde mucrik ókkole kobza gorí felail de né. Tóile Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu Abu Jahil héramor mazé boi Allar poigamborore galali goríyore mariyore aái baade Mokkar lidar ókkol loiyóre mojlisor mazé boiyóre gul gorí boiyóre dase tare te gop maredde. Cabaci dahádde. Aziya hoóde Muhammadore ekela lot faiyum Safa farar damanot uggwá fattoror mazé zaga bóriye de. Muhammadore eto burara hoiyum. No materar matene sai tákkilum de. No materar fattor uggwá maijjum de matá façi giyé goi. Eén hoiyóre taré de bahaduri zahér goródde somot mazé. Azoinna Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu cíkar gorí górot aiccé de somot, ó maiyafua zibá sai tákkil íbaye hoónor fore, ó aiccá bagor dóilla, hoóilla ciyaror dóilla, tez gorí zaiyóre, héramor mazé Abu Jahil ducmonor loi boiyóre gop maredde somot, honó hotá no hoiyóre, mojlisot siri fari goríyóre Abu Jahilor matá sai diyé bari. Maijjé de hare? Hoódde ki? Hé Abu Jahil, aijjó Abdul Muttalibor fuain mori no zaigói. Báifutore tui bekusuri enguri gán zulum goríli, marili, kiyólla galali kiyá goríli? Tore maijjé de yían Añár báifut Muhammador bodola loi de, toré maijjé de yián añár báifut Muhammador bodola loi de. Mokkattú loi de. Tar dáwottu oinno manúic faáñti ola silin beggún bóle tiyai giyé goi Hozorot Hamzar loi mukabela goríbolla. Etún mazé Abu Jahile hoódde, no uiththó, no uiththó, añár hosúri, añár hosúri, ói añí íbar báifutoré sababar, damanor mazé bekosúri íbare galali goijjé de, maijjé de, ói, yíanor bodola loiyé de, añí zettór maijjí, añí zedún hosúri goijjí, bolke íbar saza Hamzaye añáre aijjó edún no goré, tuáñra no uiththó. Íte salak. Íte fiça háliyo Muhammadolla buli zodi maramari dóradóri de dóile, hétunor mazé guccé guccé fath ói zaiboi. Mokkar mazé de ekkán fitna bari zaiboi, fath ói zaiboi. Tarár ze ekkán ettefak ar ettehad asé, yián báñgi zaiboi. Añí fiça háliyo Muhammador manúic beggún uldato, en hoiyóre te fiça háibolla toiyar óiye, ó nizor faáñti ólore banda tará mukabela goitto no de. Ela aiyó. Maijjé mari Abu Jahilore matá façi donor fore, hétunor mazé hoódde tuáñra añár báifutor fisali goijjó de, añár báifutor fisali goijjó de. Inti aiyó bái, aiyó, yánti aiyó, eta uttó aiyó. Añár báifutor fisali goijjó de, hé Mokkar kafer ól, mucrik ól. Añár báifute ehón hoódde tollari, 360 but ói no fare, 360 af but Allah ói no fare, 360 but ki ói no fare? Allah formadde, "Qul huwallahu ahad, Allahu ahad, uggwá, wa ilahukum ilahun wahid." Tuáñrar mabud uggwá, tuáñrar mabud uggwá. Híbar sáte honókiyé córik nái, Allah honókiyór muhtaj no. Muhammade asé Allah ek zator torof dawot dedde tolla. Añár báifutolla ducmon boinno de, alol elan hoira, alol elan hoira. Añí de asé Muhammador dormo ziyán asé, yíanor uore iman anilam, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Yá bái ki gorí félaiye? Iman ani félaiye. Abbu tui ki óitora? Ela tolwar gán loi, nizor báifutor bodola loi, Allar foigambor ze woktor mazé de asé, heromor mazé aiyóre ek kasat bóri, báifutore aiyó hoódde, "Ó báifut, tuáñre aijja beci beizzot goijjé, tuáñrar aijja matá façi diyé buli hoór." Allar foigamboror sá, Allar foigamboror uzu sáde, Allar foigamboror mazé matá façiyóre hoódde lowor dag asé. Ki asé? Ó mor báifut Muhammad, tuñí ocánti no óiyo, ocánti no óiyo. E Abu Jahilore tuáñre maijjé de, tuáñre dhoóñr gorí mariyóre matá façi di tuáñre yíanor bodola loi tuñí kúci ói zogói. Ar honó woktor mazé faittó no, honó woktor faittó no. En hoiyóre Allar foigambore formar, ó mor adoror sasa, more maijjé de yíanor bodola Abu Jahilottu bodola loiyó de óile, mariyóre bodola loiyó de óile, mottú eto boro kúci no laibo. Tuñí ze woktor mazé kolima foriba, tuñí ze woktor mazé kolima foriba, tuñí more maijjé de yíanor bodola no loiyo, mor dil beci kúci óibo. En hoiyóre añí kolima fori félaiyi, ó mor báifut, more át do, more ekkán áte áte át milo. Mui boro nafak accílum, more fak goró, mui kufiri dormot accílum, cirikor uore accílum, mui Islamor moidanot uçómot, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ki gorí félaiye? Kolima fori félaiye. Foronor fore Rosulore formadde, ó báifut, tuáñr jubba ibá dag foijjé de, lou foijjé de, ibá dúibolla de tuáñttú maa yó nai, boin nai. Te jubba wa kúli do, ar uggwá bodol. Jubba wa ekkán asé dui domboi. Hona hoddé? Ó Allah, sasare hoódde, "Ó mor sasa, jubba ibá ettún foijjonto no dóim, zettún foijjonto Allar zate pake mor bái Jibirilore mor hañsé no fathá. Mui zalla buli fattór háiyum, zalla buli edún galali fúinnom." Allah arcór uottú sai roiyé, arcór uottú sai roiyé, arcór uottú sai roiyé. Allah mor bái Jibirilore di feçáibo. Mor bái Jibril zettún no aiyé, ettún dase loi to jubba ibá kúltum no. Kiyá? Ze ummotolla buli ore jubba loi loi ore lal gorí felaiyum, hé ummotor duniyar maze cóitanor duat fori, nizor hóhecátor fisá fori ore beci beci guná gorí, duniyattún dase gunár gaththí loi hácoror maçor maze Allar dorbarot uçíbo. Héçe ekkán fulserat asé, fulserat asé. Fulserat beggúnottú fara foribó, "وإن منكم إلا واردها." Beggúnottú zok fulserat fara foribó. Ful mani rasta, ful. E fulor rasta, tolottún jahannam, dóñr dóñr zoler, óinor bútore uñdor goddana fán fán dase habar de biccu ókkol. پل‌صراط و بال و باریک پر طویل اور تیز ہے، اس کے نیچے ایک دریا آگ سے لبریز ہے۔ E mor ummot ókkol, 50,000 bosóror rasta, hácoror maç, héndilla 30,000 bosóror rasta fulserat. Beci murubbo hemmikká óin táibo. أحد من السيف وأدق من الشعر. Sulottún aró beci siyon óibo, kurottún aró, tolowarottún aró beci dar óibo. Mor ummot ókkole gunár gaththí loi loi e fulserat farai no faribó de. Mor ummot ókkolottú boro óibo de somot maze. Mui Rasul fulserator guijjat tái, Allare mor dase loi tui jubba ibá dahái. Ó Allah, mor ummot ókkol, ó Allah, mor ummot ókkol, e fulserator lamba rasta, mui e ummotolla buli ore beci duk faiyum, e ummotolla beci baba sinta goijjum. Ó Allah, tui mor ummot ókkolore fulserat joldi far gorai de. E jubba ibá dahá. Mor ummotolla buli fulserator guijjat maze mui sufaric gorim. Allar zate pake formadde, "ولسوف يعطيك ربك فترضى." Ó Rosul, kiyamotor maçot maze tui zedún zedún razi no óiyo, etún foijjonto mui razi no ói, tui ziyán soiyó mui tuáre di zai. Ahér, Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummotolla baba sinta edún goijje. Ze baba sinta goronor somot maze Allar poigambor Abu Jahil mor unottún, Abu Jahil mor dudottún edún galali fúinne, lasottún fattór háiye matár maze. Óine? Maijje diba honno? Abu Jahil. Abu Jahilor nam ki nam? Abu Jahil ari, en hoiba no hono? Abu Jahil yián kuniyot, ítar nam Abu Jahil no. Ítar nam Amor. Tana ki nam? In bas ke bai no hode. Ítar nam Amor. Tar bafor nam Hesam, tar dadar nam Mugira, Amor bin Hesam bin Mugira. Tar kuniyot asé de, tar kuniyot asé de diyan ekkán Abu Jahal ar de Abul Hakam. Ítar asól nam ki? Ki nam? Amor bin Hesam bin Mugira. Tar kuniyot óilde Abul Hakam ba Abu Jahal. Tóile Abu Jahil ek batta mari matá façi di félaiye Allar poigambore ummotolla buli. Are ummotta matá faitté. Hoçé? Uhudor larai. Allah formadde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Bágge no, aró beci thaim asé. Ikká gom asé na. Foila cúru, onora fúinno, Allar foigambor Mokkattún Modina hijrot goríyore, Gozate Uhud, nize baze eto boro foigambor, tamam foigambor ólor sordar, tamam rosul ólor sordar, tamam nobi ólor sordar. Sayyidul Kaunain, Khatamul Mursalin, akhir Ahmad buwad Fakhrul Awwalin. E Rosul, Imamul Ambiya, Sayyidul Ambiya, Rosule Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattún Modina hijrot gorí 7 bosóror bútore, ho bosórot? 7 bosóror bútore 27 gozuwa goijjé. Howa? Gozuwa hone no buzíba? Gozuwa mane Allar foigambor nize húde sahabaye keram ólor mujahid loiyóre, kafer adde mucrik ól loiyóre mukabela goríbolla, jihad goríbolla giyé de endilla howa. 27, ar ekká diyan do. Howa? 27, 7 bosóror bútore cánti faiyé né? Aramor sáte bout ekké de né? No goró na? Tóile endilla 2 hijirir maze Bodoror lorai, 3 hijirir maze de asé Uhudor lorai. Uhudor lorai. Uhud hoó de uggwá faáror nam. Uhud hoó de uggwá kiyór nam? Uhud hoó de uggwá faáror nam. E faár ibar damanor maze, faár ibar dhake Allar foigambor loiyóre, sahabaye keram ól loiyóre, kafer adde mucrik ól loiyóre jihad óiye de ekkán zaga. Lidar boni aiccé de. Añí hotá uán hoibolla innúm de. Uhudor lorair maze Allar foigamboror matá façi félai. En fúinno de no. Allar foigambore luwar thufi matát golail, hoçé golail, hone mazzil, zanar foribo na? Tóile Abu Sufiyan musolman no, Abu Sufiyan to musolman óiye de Fote Mokkar maze. Abu Sufiyan kuffar ólor torfottún, kafer mucrik ólor torfottún 3000 lockor loiyóre Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam ar sahabaye keram ól loi mukabela goríbolla aiccé. Manúic tará hodún? 3000. Kaferor manúic hodún? No buzé? 3000. Abu Jahilor fua uggwá asé, Ikrama lidar, komandar. Komandar na komandar? Komandar. Ki? Komandar. Haze baze óile komandar de. Behazor óile ibare hoó de komandar. Ibare hoó de dhoddhora dir iba. Tóile Abu Jahalor e molun adde mordudor fua uggwá accíl Ikrama, híte yó komandar. Ar uggwá accíl komandar Amr bin As. Yá musolman no, yá forottú musolman óiye, ehón fua foribo radiyallahu taala anhu. Uhudor lorair maze 3 hijiri, ho hijiri? 3 hijiri. Allar nobi Mokkattún Modina hijrot goijjé de ho bosór óiye hoó fare né? Ehón 1447 bosórot uiththé. Ho bosór? Héçe bútottu 3 bosór gali gelo. Héto bosóror agor hotá, Allar foigambor nize húde sahabaye keram ól loiyóre kuffar ól loi mukabela goríbolla, añí adde one tekka matá di musolman tuwala goríbolla, añí adde one mosjid guli mehrabor uzu uzu aiyóre, fosim ikká kebela uzu tiyaiyóre Allar bondegi gorí faribólla. Tóile muhtaram ar buzurg dustó, e Uhudor lorait kuffar ól asé de 3000, musolman asé de, sahabaye keram ól asé de 700, zaibar cómot Modinattú 1000. Hodún óil de? Ó, Uhudor lorair zagat maze gólibar age age addán fotottún 300 manúic zinda asé, óttu saile musolman, bútore kafer adde mucrik munafek. Bútore óttu saile ki? Hotá tiri loi sailé, haze horme sailé musolman. Kolbor bútore kufur ar de cérik bata kida luwaiya. E munafek ól attán fotottún hítarar sordar Ubayya bin Holof, híte de asé hotá ekkán diyóre. Ítarar fathi munafek 300 manúic beggúnore Uhudor loraittún attán fotottún abbar liyainne. Tóile 1000ttún 300 de aile ar hodún asé? Tóile 700 loi, 3000 loi mukabela Uhudor lorait. Ítara munafek ól edde fottú dai aiccé de iín musolman buli dhaijje. Kuranor mazé Allah zate pake Kuranor ayat ólor mazé hoiyé, añí ayat no forir, somoi lamba óibo de tolla. Na, baror sokol loi musolman hoó zane? No zato. Baror sokol musolman, kintu haze hormo sailé kafere gore de endilla. Tar amal sailé, tar dase hasol sailé, tar muamala sailé, tar muacara sailé, tar hotá tiri sailé, beggún dase kafer adde mucrik óle munafek óle gore de endilla ham. Elayo, شب بر کف توبہ بر لب، دل پر آرزو کے گناہ۔ شب بر کف توبہ بر لب، دل پر آرزو کے گناہ۔ معصیت را خندہ می‌آید ز استغفار ما۔ Hátor mazé tosbih sára. Hátot, zubanor mazé touba, touba. Solafira sailé buzurgor moton. Cáire formadde, شب بر کف توبہ بر لب، دل پر آرزو کے گناہ۔ Dil furaiya de asé gunar arzu, kolob furaiya gunar arzu, duniyar muhabbot, musolmanor ducmoni, hasod, bugzo, kina furaiya. Tar buzurgi hono zorurot nai, tar buzurgi de asé, ottún asé de, kolobor buzurgi nai de tolla. Allar dorbaror mazé tar buzurgir hono kisimor dam no táibo. شب بر کف توبہ بر لب، دل پر آرزو کے گناہ۔ معصیت را خندہ می‌آید ز استغفار ما۔ Tóile muhtarom ar buzurg dustó, e munafek ól addan fotottún zettót mazé de aiccé, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam 700 loiyóre 3000 loi mukabela gora. Allar poigambore sob bondi goijjé de Uhudor faárot. Uhudor faárore fiddá gottó di, Modina uzu mudi, Rosule sahabaye keram ólor sob bondi goijjé. Kiyór sob bondi goijjé de? Sahabaye keram ólor, mujahid ólor sob bondi goijjé. Allah formadde, jihador maidánor mazé sob bondi goríyore, elaye kalimatullah, musolmanor jan, mal, izzot, abru hefazot goríbolla, Islam dormore duniyar kuna bokuna agagura fóilaibolla, zettót mazé ducmonor mukabelar mazé zaibo, zettót mazé ducmonor mukabelat zai sob bondi goríbo, ducmon ólor mukabelat hátiyaror muntu, hátiyaror sayar tole zai tiyaibo. Allah hoódde, إن الذين يحبون يقاتلون في سبيله صفا. Allah beci fosón gore, beci fosón gore, cúba sára hotá, cúba sára hotá, ekini hotá, إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا. Allah ó manúic ól, ó manúic ól, ó mujahid ólore beci fosón gore, beci ador gore, muhabbot gore. Ze manúic ól Allar rastar mazé sob bandi bandiyóre tiya ducmonor mukabela. Keéngori? كأنهم بنيان مرصوص. Guya cíca loi dhebal horaibá, mozbut, himmotor sáte, cóukor sáte, jozbar sáte ducmonor mukabelar mazé dhebalor dóilla mozbut óiyore tiyaiyore mukabela gore. كأنهم بنيان مرصوص. Hé, te kuttá gomari utadi zaiyum bói no. E kuffaror fúañti Allah nai. Kuffar ól morile cóhid no. Kuffar ól jihádottú aigile gazi no. E añára morile yó cóhid, no moriyóre zitiyóre zodi górot aiyé de óile yó gazi, duno surotor mazé laf. En hoiyóre, كأنهم بنيان مرصوص. Allar foigambor sahabaye keram ól, Allar foigambor e Uhudor moidanot komandar boni, sepasalar boniyóre, lidar boniyóre, komand der de somot. Uhudor far fiddá hottú, banda hottú, uggwá far asé Jobale Rumat. Ela 700 loiyóre 3000 loi zettót mukabela cúru óiye. Mukabela óite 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 kuffar ól 3000 dase, kuffar ól dase daiyóre dase ikkattú ikka zargói, musolman ól ziti giyói. Aijjó lorai furustaf kiliyar hótom no óiye. Hén taimot kafer ar mucrikor 1500 foijjonto bana maiyafuain giyé kafer ólottu. Hodún? 1500. Ei kafer ólor morotfuain ar de maiyafuain ól zettót mazé hát átiyar eri diyóre, fiddiyóre يولون الدبر, fiddiyóre fire no firaiyóre, ek woktór mazé dá cúru goijjé, sahabaye keram ól 3000 or mukabelar mazé 700 zettót mazé ziti giyé goi. Tará zite asé, gonimotor mal feçar, gonimotor mal feçar. Ene udahoron lamibar age Allar foigambore ar uggwá Rosulor sahabi boro tir maroiya, boro mujahed, boro uggwá komandorore Jobole Rumat ar de Jobole Uhudor mazé ek gáñthi loiyóre 50 sahabi loi, howa? 50 mujahed sahabi, e 50 zonor uggwá lidar banai diye Hozorote Abdullah ibne Jubairore. Hare? Hozorote Abdullah ibne Jubairore lidar banai diyóre hoódde, añára 700, añára 700ttú tuáñra 50 zon iyót táiba. Añára dase haró cócot moidanot lamiyum. Tuáñra hoçi loiyó, añára hoçi loiyó, hoitte hoitte añára zodi beggún cóhid óileyo, tuáñra añárare basaibólla moidanot uzu lami no aiba, tuáñra añáre ziyót mazé zaga dóra di yián ti no loriba. Ín fúinno né hotá onora? Ar bar añára zitileyo, zetún foijjonto añí Muhammode, añí Rosule tuáñrare yián ti loro aiyó no hoi, añár ordar zetodin no aiyé etodin foijjonto tuáñra dase odottú no loriba. Hozorote Abdullah bin Jafor rodiyallahu taala anhure, Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure 50 sahabaye keram ólor lidar banai diyóre Jobole Rumat ar de Jobole Uhudor mazottu ekkán gáñthir mazé fara diye. Ki diye? Fara. Fara. Tói tará yó ela zettót e Uhudor maçot e sahabaye keram ólor mukabela óiye de thaimor mazé kafer ar mucrik ól beggún dár goi, sahabaye keram óle ki feçar, gonimotor mal feçar, fara tuçer goi de maiyafuain ólor dase hoor foijjonto thénot ture ture uçer, duri gulla bad dár goi de. Hén zettót óiye musolman ól ziti giyé goi. Ó Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhure ze zagar mazé fara di, yar mazé ze sahabaye keram ól accíl, tarattú ekkán dase ijtihad gorar mazé golti óiye, ere bútottu hodún hoódde, yá to kafer mucrik dai ói, añárattú ere hát táibar nai, añára yó zaiyóre jihadot corik óiyi na, añára yó gonimotor mal feçai giyé na, añára yó gonimotor mal feçai giyé na. Ó komandar ziba asé, ziba asé, lidar asé, amir sáb banai diye. Iba yó hoódde no, Allar foigambore hoiyé de thaim mane, zitileyo, hoçileyo, Rosule zetún no hoó, tuáñrare yián ti no loribolla hoiyé de no na. E hotá yián takid gorí gorí hoiyé, ela sahabaye keram ólottún ekká buzar mazé bec kom óiye, yót 50 zon accíl ere bútore, ítara hoódde, añárar ottór Rosule Zetún foijjonto ducmon hoçi no zagói, etún táito hoiyé de Allah. Ehón to foto ói giyói, añárattú ar táibar zorurot nai. En hoiyóre hodún sáhabaye keram ókkole Amir sábor hotá no mani, Hozorot Abdullah bin Jubairor hotá no mani, ítarar ijtihadot, hono no buzí golti goijjé de no, tarar ijtihad, mosola bar gorat, mosola istinbat gorar mazé tarar ijtihador mazé golti ónor zoriya, yián ki 50 zonottún 40 zon borabor dase lamiyóre Uhudor maçot aiyé goi. Ar hozon asé? 10 zon. Tóile kafer de mucrik ókkol de giyé, dure dure giyé goi. Ó 10 zon, Hozorot Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu ar 10 zon sáhabaye keram ókkol loi mazé asé na, no lore. Ela Abu Sufiyan na foijjonto de giyé. Abu Jahlor fuaye keram ókkol de giyé goi, hoilam de Amr bin As asé de giyé goi. Ela ítara óra hottú fissá táiyore dure giyé goi. Abu Jahl endilla Abu Sufiyan beci salak accíl, aró juwan accíl, aró de asé bahadur accíl, aró ki accíl? Bahadur accíl. Abu Jahl deké de ze zagattún goliyore fisóttu zaiyore sáhabaye keram ókkolor moidanot lamiyore mari faribo de asé, ducmonore mari faribo de en deker. Hé zaga yíanottún háli dekíyore Abu Sufiyan, ó Ikramare dhak di, héndilla de asé Amr bin Asore dhak diyore, ekku otto dabbát joma óiyore, ze zagattú manúic golibar mouka accíl Abdullah bin Jubair tiyagara dil, hé zaga yíanottún goillé goi. Aiyér de dekí, tará 50 zon accíl, ehón asé hodún? 10 zon. Tóile abar Abu Sufiyan, Ikrama, héndilla Amr bin As, tarár fúañti de asé cót cót manúic ókkol asé. Ela 10 zon loiyóre edún manúic loi mukabela soler. Foila tir marer, tir maitte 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 zedún tir accíl 10 zonottú beggún furanor fore. Baade neza marer, sel ókkol marer, sel ókkol maitte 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 tarattún manúic ókkol morer, jahannamot zar. Lasottú sel fura giyé goi. Ekkán ekkán tolowar accíl, tolowar yían loi maitte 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 tolowar ó de asé hótam. Lasottún 10 zon sáhabi zetará fara accíl, 10 zon sáhabi Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu só beggúnore cóhid gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cóhid ói giyé, tarare Fet siri felaiyé, han haçi felaiyé, nak haçi felaiyé, tarare de asé cóhid gorí felaiyé 10 zonore. Hela héça hottú zaga fai. Rosulor sáhabaye keram ókkolor redi accíl de, ar redi to giyói. Hítara zaga de asé gonimotor mal feçar mazé, tará sidda mitta ói giyé goi, hén thaimor mazé. Óra hottú Abu Jahal ar de Ikrama ar de Amr bin As, ducmon ókkol de asé, ítara 10 zone mariyóre, ekkena dure dujja de tolla fisóttu ai goillé goi. Fisóttu goli, sáhabaye keram ókkolore andadun marer. Hoçé? Ó bái, furot de na? Gele na sorot de? Hoçé marer de? Duniyar hóbor no, duniyar hóbor no. Allar poigambor jihadot giyé de, jihador hotá hoiye. Uhudor maçor mazé ítara goillé goi. Goli bade. Ei hísabe marer, ei hísabe marer, ei hísabe marer, marer, marer. Sáhabaye keram ókkol bot halotot ói giyé goi. Sáhabaye keram ókkol cántit fori giyé goi, kiyólla redi no accíl de tolla. Tará to foila ziti giyé. Fisóttu rasta uán bai goillé goi. Goliyóre sáhabaye keram ókkolore sairó dháke uán goríyore mara cúru goijjé. Maitte, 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 sáhabaye keram ókkolor bútottu tará 10 zon só, beggún niyaiyóre 70 zon cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hozon cóhid óiye? 70 zon. Kiyólla óiye de? Hítara mouka kiyá faiyé de yián añí fore hoiyum. Tóile ela zettót mazé ítara kuffar ókkol Uhudor maçor mazé goillé goi. Allar poigamboror fúañti bóle bana duwá sáhabi accíl, oinno gún alog alog zagat. Uggwá Hozorot Abu Dujana rodiyallahu taala anhu. Honnúa? Hozorot Abu Dujana rodiyallahu taala anhu, ar uggwá accíl Hozorot Talha rodiyallahu taala anhu. Ela kafer ókkole bóle, sairó dháke marer de, Allar poigambor dada nai, Allar poigambor dada nai. Endilla de asé far boniyóre, himmotor far boniyóre, Uhudor maçor mazé tiyar óiye. Sáhabaye keram ókkol deké de, ikká ikká dar goi, ikká ikká lori zar goi. Hé dunor mazé Rosule dhak Ó sáhabaye keram ól, hoóñikka zorgói, hoóñikka zorgói, tuáñra gúm ikká aiyó, Allah Kuranor mazé, إذ تصعدون. Ayat ibá hossá, ar suwa hon nozor. Abo sonai. Tuáñra zettór mazé faárot uçór goi, ولا يلوون إلى من أحد, honikiyóre uzu firi no sór. والرسول يدعوكم إلى أخراكم. Tuáñrar Rosule tuáñrar fisóttu héngori dhak maredde, zamil óiye de, uzor óiye de, Rosulore dhak foijjonto no fúnodde somot. Ín hone hoódde? Allah. Hé, hén osubida halotot fori giyói, Allar poigamborore wáin gorí félaiye de somot. Engori tir marer, engori tir marer, tir marer. Hozrot Abu Dujana rodiyallahu taala anhu zeçá hottú tiraiye, héça hottú za. Hozrot Talha rodiyallahu taala anhu zeçá hottú tiraiye, héça hottú za. Allar poigamboror dase jisim mubarokore Allar poigamborore sómolibálla nize tir háli hár, tor Rosulore hefazot goríbálla sairó hottú fakkar. Hoçé? Uhudor maçot. Óite, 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 kuffar ólor bútottun Ukba ibne Abi Wakkas, Ukba uggwá manúic ducmon kaferor bútottun uggwá fattór loiyóre Allar poigamborore maijjé de, Allar poigamborore dase matá sai foijjé, Allar poigambor jihador maçot giyé de somot, jihador maçot giyé de ettór mazé mitfor ziba luwar tubi findé. Hotá no buzó? Zera findá. Tóile ziba tubi findé, tubi ibar bútore gura gura luwar siyol ókkol golai accíl. Fattór foriyóre, tubi báñgi, tubi fariyóre Allar poigamboror matár mazé luwar guna goillé. Mukot, mukot duk faiyé, hoçé goillé? Hotá buzí faijjó né, hotá nati? Hoçé? Uhudor maçot hone maijjé, Rosulore matá haçi diyé de, zibar nam ki nam? Hoó sai Ukba. Itar nam ki nam? Ukba. Ín nam ká foribo, yad ká foribo? Bana de asé champion sulot de boziba bol kelar player asé, hítar nam táile no óibo. Hítar nam ki nam? Komando óile beggúnottú yad tá. Ki? Komando óile beggúnottú yad tá. TikTok gorí mari mari de, íte bóle duniyar style. Hítar hotá honíye zodi mana goré de óile, tarare dase rangure bera dóijje bandore. Rangure bera dóijje bandore. Allar poigamborore matá zai fattór mariyóre matá haçi di di, bekkán nam ki nam? Ukba. Acha, thík asé, er duro, añí duro, er mazé disturb óile muckil. Ki? Maijjé de ibar nam ki nam? Ukba. Ukba. Ela Allar poigamboror matá zai foriyóre, matá façi giyé goi, zohóm ói giyé goi, eçe dase luwar háñla goillé, mukót goillé, matát goillé, Allar poigambor uñth óiyore dase uggwá gara accíl, garat fori giyé goi. Gara hoçé faiyé de? Uhudor maçot ducmon ókkole age óite zaga bozaga, zaga bozaga dase gat ókkol kuri kuri, óttu sada suda zaga di di onna baban, mur mur goriyóre gat kuri diyé, zendilla Arkanor mazé Ruáingar dase ducmon ókkol, kafer adde mucrik ókkole zaga bozaga bum gara gara gore, Ruáinga ókkolor dase théng adde jisim fura felaiyé. Héndilla ki kuri diyé? Gat kuri diyé, hén somot Allar poigambor biyuc óiyore dase fori giyé goi gator mazé. Héndilla lagatar ekzon duizon héndilla gatot fori giyé goi. Foronor fore Hozorote Talha rodiyallahu taala anhu Allar poigambor gatot fori giyé de deki Hozorote Talha rodiyallahu taala anhu zap mari lami. Hozorote Abu Talha rodiyallahu taala anhu toratori zap mari lamiyóre Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dere deriyóre, ó nizor ran mubarokor mazé loiyé. Duro zogor fani er dehá de, ó Rosul, ummot ókkololla matá façila, Saba farar damanor mazé ekbar matá façila, aziya Uhudor moidanor mazé ekbar façila, aziya Uhudor moidanor mazé ekbar matá façila. Loiye, Allar poigambore zubba mubarok loi sádar asé de uwá, endilla fusar goijjé, fusar goijjé, fusar goijjé. Ar uggwá sáhabi duróttu duñri aiccé, duñri aiccé de íbar nam óilde Malik ibne Sinan. Ki nam? Malik ibne Sinan. Hozrot Malik ibne Sinan duñri aiccé. Allar poigambor ottú zettór maze hún mubarok loi zettór maze aiyér. Ó Malik ibne Sinan duñri aiyóre Allar poigambor ottú loi bái zate ídore sui sui hái fele. Sui sui hái fele. Allar poigambore hé duniyar maze formaite, ar sáhabi Malik ibne Sinan olla jannat wajib óiye goi. Ki wajib óiye? Jannat. Jannat wajib óiye na? Accá. Ki Allah? Zar jisimor bútore Muhammador lou goille, añí Muhammador rokto goille, hé zaga yián, hé jisim yián jahannamot zaito no. Malik ibne Sinanor thikana jannat. En hoiye ar ekzone hoódde, "Ya Rasulullah, one engori kiyá lou fusi fusi roiyó?" Ó mor sáhabaye keram, more baijje, more baijje, hono osubida nai. Zibáye more banaiye, zar hélafotor zimmadari loi more di feçaiye, íba arcóttu cáir óiye, arcóttu cáir óiye. Añí Muhammador zodi hún zominot fore de, añí Muhammador hún zodi zominot fore de, hé zominor fírista bordac no goribo, faáror fírista bordac no goribo, asmanor fírista bordac no goribo. Allar zate pake asmanottú zendilla zor fore, hendilla asmane azab diyóre koum inore finic gori felaibo. Etolla añí Muhammador jisimor loure zominot foitto no didde, Allah bordac no goribo de etolla. Kiyá? Muhtaram buzurg dosto, añára de ono tamuli añára dilla manúc óite buli ore, azab ai fura zok goi na, azab ai fura zok goi na, Allar poigambor ottún hotá yián no accíl ki Allah hoi fare na? Ehón no buzí nili Allah mukabela gorór fare. Tarár bútottú nosol ba nosolottú zai, nati futir bútottú zai, ehón ekzon na ekzon musolman óit fare. En hó, ki no gore? Bodduwa? No gore. Bodduwar hotá oro, Allar poigambor hún foijjonto zominot foitto no de, Allah re Allah formadde, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah formadde, "Ó Rosul, añí tuáñre duniyar maze, duniyar mahluk ókkololla rahmot banai fathai de." Elayo. Yar baade lorai hótom ónor fore kafer ókkolor duror maze 70 zon sahabaye keram cóhid ónor fore ekkán lorai de asé, dima mikká óiye, kafer ókkol de asé, enkí abbar Mokka uzu aigiyé goi. Tóile Rosul ar sahabaye keram ókkole, Rosul ar sahabaye keram ókkole, e tuáñr maze lac honnúa hoçé asé tuáñra zar. Lac honnúa hoçé asé tuáñra zar. Ela maiyafua, sahabaye keram ókkolor lac maiyafua no mara zaito. Loi zaito kiyá? Ere hono mujahid ókkolor hédmot goríbolla, dawa banda gorór dóile, fatti banda gorór dóile, fatti dibolla, hána bandi banda gorór dóile ranibolla, hendilla de asé, hono de asé ze, tarár modot gora gorór dóile modot goríbolla. Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha ekta accíl Uhudor mara, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu Uhudor lorair maze córik accíl. Allar poigambor lorai fotá ónor fore kaka tuáñr maze Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha loi Allar poigamboror sahabi Hozrot Ali loi duri aiccé. Loga. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu ye uggwá kuattún dán loiyóre faní aní aní Allar poigamboror dase fanattún dase loi aiccé de, inore dewar. Zeto faní dháler eto lou beci ór, zeto faní dháler eto lou beci ór. Ana, era Hozrot Fatema formadde, one zeto fanattún lou do, faní do, eto lou to beci aiyér, beci aiyér, ki gora za? Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha, ó házur fata loiyóre sára cót banaile, sára banaile, ere udottún ekkán dase fara sára cót Fiñzar loiyóre, ondaraiyóre, fura diyóre, sai diyé, saiba nái. Allar poigomboror háitte de matá yador mazé saiba lagiyé de, dou bono giyé goi.